Matamgi Manipuri Wari channel asibu tambiriba khwai pumnamakpu taram nokjari ngasi sumhausagom my Chubby Girl ani suba tangkak amok puduna lakjari mayam punna taminarasi tanjaduda Helena ga Surbalaga do jangsanlakduna yamkakna hairei Fivamduga migi masanan kramanupadada nangna tawrido kaino Chinglei ingak-ngakna kariba Surbalana Haujike nang nagkinatinkiba nupado achama minati Helena na amo Matung magi masada ka soba nang hingdikang Chinglei sa sakaklapdong na Maramdi Helena sa school doge nupi aphawbini adu nang hayagduda classroom duda layriba nupi nupa singdode pulap yamsilakduna Helena gi managda loina leblagli Chinglei di mataw singduda ingangakre Helena Chinglei gi masamda payaduna Nakoklu jadaba kyam kuirage janap kalawre natraga sampulay na paisa ka laytabagiro Helena gi wahayduda mayamdo wawa noklami Chinglei bulak nabibasu yawri Chinglei sa handagli tapna kumnagli Chinghilu jabagini Surbalana amok karimnaduna Hay laway nupi Mayamdo mokso Chinglei do onsenduna wawa nokselami Chinglei haujiktada masado mingamdabagum tawrakli Mayamna sumna tawrakani dikhalladabani tumin oyungdongna lepli Ngasaylagi tumin kumayingduna layramba Anjaliga Pinkinga do pachang silagduna mayamdo inthoklaga sauna hairei Pinky na Kaino noy tawrishe Ano balak mi amada asumna tawba hangnabra Mayamdo tumin laynay Adubo Helena di tumin layte usitabam galoyna na kumlagli Tawre nang kadawgaheno ha nang kadawgaheno ba Handag di Anjali na oyna tap oklaga sa kaglab kumlai Helena nang gidugi na chatuhongdo Hana mamangda na mamang oikrabaso haujik ti pikli ba angang natrabani High school na nang na oja na khangare matik tawning mada tawkiba dumla ne haujik ti tawrno Helena so hande haujik ti oja na khanglaso kaisu kaidre Maramdi sidadi ekoi babana principal oibanina Nganglay khanglabi Anjali do Helena gi mataw sida sawning man khraduna Nai napana principal oiraga ekoi na kirani sira Aina na waslawdi Helena sawna Anjali de khopang na thage tawrei Tanja duda oja su changlakli Madu wada mahairoi mayam do masa gi mafamna changsanduna phamnaki oza duna Hai kaidongna ba yawre Mahairoi mayam do amadoina kumlakli Kaisu tawdi sir Masini makhoigi chanabi thokliba pomba lotsinduna karisu tawdaba samasini makhoigi majat Chinglei su matomta wakhal inung nungaitri ojana takliba paraga do pukning changna tadri wakhal amada mangduna leiri Chingsanga yajit kadi classroom duda adumak changlakdri break matamni marup mari du chingsang hoige imungi oina hapa private room duda pulap leiri handakna hanbanante masi leiri basi school college singduda private room loina hapli Malkalam do chingsangi isaw man mo ong do wada Kadawre da thoy Chingsang so isaw nang kumlakli Kaisu tawde Yo hen ma phajang silaglaga chingsangi mamai de ingduna Kaino na khanga duna khamtek pugam tawiduna Yaijiti wahai du ta baduda phak tum nang thoragli Chingsang sawna manakta leiriba kusan do paiduna yaijita thonakli Yaijit aduga jangde sofa duda tharo onduna nokli yo hen bana Kaino ne maram dairo ekoi su nokpudo khara yawgi kaino Malkalam so mating pangsilagli Section puna tadrena aphawgadi sanaroi sida Chingsang saurap tawna Ngasida lakoi bagi aina hanbibani Adabu aiso laman singdana dito oye Yaijit noki Ngamdawriba Midi masama odo yam paine Sapabido natuhe goiro Yohen budo kon kandak tawna Kaino habane maram da kuido sayro haraga Yaijit nokladuna Oi haige Asi haiduna thokiba thokdok pomnamakdo wari lirami Wari du tama loirukpada malkalam ga yohen bagaso konjal thokna phak nongthorei yohen bana nokna Nate karamba nupido de aidi masakdo onthok khangningreda Malkalam su nokladuna Nangdana tebo aisoni mayamna kinaribada thoida phubu ngambadu pisai araibadi oiraroi ne Yaijit su noki
ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯎꯔꯈꯪꯒꯅꯤꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯕꯥꯜꯀꯣꯅꯤꯔꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯜꯀꯂꯝꯅ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗꯅ ꯂꯥꯎꯍꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯦ ꯌꯩꯖꯤꯠꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯊꯤꯕꯁꯤꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯊꯤꯕꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯕꯤꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯦ ꯃꯥꯜꯀꯂꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯜꯂꯤꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯥꯒꯩꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯛꯀꯅꯨ ꯌꯩꯖꯤꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯦꯟꯇꯤꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯑꯃꯁꯦ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯧꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯅ ꯈꯨꯠꯀꯥꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯥꯝꯂꯗꯨꯅ ꯊꯤꯠꯂꯥꯏ ꯀꯆꯥꯗꯨꯕꯣ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯕꯦꯜꯀꯣꯅꯤꯔꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯀꯦꯟꯇꯤꯟꯗꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯛꯂꯒ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯐꯝꯂꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒ ꯇꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯦ ꯂꯣꯏꯅꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯅꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤꯅ ꯅꯣꯛꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯆꯥꯅꯕꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯄꯤꯡꯀꯤꯒ ꯑꯟꯖꯂꯤꯒꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯐꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯟꯖꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯀꯩ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯉꯛꯂꯞꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯖꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨꯔꯣ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅꯦ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯀꯧꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯟꯖꯂꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯑꯟꯖꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤꯅ ꯄꯤꯡꯀꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯟꯖꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯦ ꯄꯩꯁా ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯝꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯤ ꯅꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯇꯝꯃꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯁꯔꯤꯗꯒꯤꯅ 10 ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯅꯇꯣꯝꯇꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯔꯒ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯌꯦꯔꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯣꯏꯗꯥꯗ ꯀꯩꯗꯩ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯣꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯐꯨꯠꯄꯔꯣ ꯑꯇꯥꯎꯕꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯍꯤꯡꯕꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯗꯥꯗ ꯀꯩꯗꯩ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯅ ꯑꯟꯖꯂꯤꯒ ꯄꯤꯡꯀꯤꯒꯗꯣ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯟꯖꯂꯤ ꯅꯣꯛꯈꯤꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯌꯦꯔꯨꯝꯅꯒ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯗꯩ ꯃꯣꯏꯗꯥꯒ ꯍꯩꯖꯤꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯣꯀꯔꯗ CN ꯊꯥꯕ ꯀꯥꯔꯠ ꯑꯃ ꯊꯦꯠꯂꯝꯃꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯀꯔ ꯃꯄꯨꯗꯣ ꯁꯔꯕꯅꯥ ꯁꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯆꯃꯝꯅꯅ ꯀꯩꯅꯣ CN ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯟꯖꯂꯤꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯣ ꯈꯪꯅꯣꯡ ꯅꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯤꯡꯀꯤꯒ ꯑꯟꯖꯂꯤꯒꯗꯣ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯔꯤꯌꯟ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯗꯒ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯗꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯩꯗꯧꯗꯦꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯟꯖꯂꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯁꯧꯔꯞꯅ ꯃꯥ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯟꯖꯂꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯗ ꯇꯝꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯤ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯔ ꯀꯅꯟ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯅꯩꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗꯒꯗꯤ ꯃꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ IGꯗꯒ ꯐꯣꯇꯣ ꯊꯥꯒꯠꯄꯗꯗꯤ ꯃꯤꯅꯤꯠ 10 ꯐꯥꯗꯦ 2Kꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯝꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯤꯡꯂꯩꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ 1 hourꯗꯒꯗꯤ ꯃꯍꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯑꯟꯖꯂꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯒꯁꯨ ꯀꯌా ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯨꯀꯣ ꯃꯣꯏꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯥꯡꯖꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯆꯥꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯣ ꯄꯤꯡꯀꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯦꯡꯉꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯁꯦ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯟꯕꯩ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ
Jingleigi maongduda Anjalina nukmi tawraga makhoi mari lakpaine sumai sum tawra leirabani ngasina khit helani thang kara urudredana kanana moi mari ede Anjali mangakdo yengo haibagum ingit tawragli Jingle so Anjalina hairiba domde yenglakli adubu ode yengbada awatpa amta leitraba makhoi nupa marido khongthang chapmanana thangduna jangminarakpado Jingle sanga hakdi maya kama makhai yengli matawduda Pinkina khangkau kawrai Jingle how Anjalina noklaga nangsu ngawri mari sida nati ngawdi kaisho ado noisidi hanmale pura moi mari se yam aphaw mi dawna nupi mayam sina tawri shi kaigino moi mari se school sida di phawri bani gaino sidi pura Korean drama Chinese drama dagi jangta drina ani dugi wari do marak thajinduna Pinkina yare to ko noi wari do madang jare amuk moina ta khradi wa yam narani ani do suma khata ragdre tumin nei kre nupa mari do so janglai hoina leiri badomda mongha dana janglakli leiri ba mayam do so machi punsina dana tawriba oiriba maong singri yengnari yohen ba gamal kalam gade janglai ubada maya kakri yohen ba majinda tumin tapna soli thibam sidani dana ekhoi sathi basida phuba ngamlise yohen bana tumin soli bado mal kalam na sutar dana tumin hairi hai ita khinine Pinky ga Anjali gado ingangak na yengnari asumna makhoi mari punna mukta makhoi gi manakta changlakdri hoi malkalam yohenba yaijit kadi makhoi ga dum kaungna ngangnai adubu jingsang gadi kaya kaungna ngangna tawdabani makhoi atai ga kaungna ngangnai haijaraso asumna kentin dadi amukta makhoi gi manakta changlakdri yohenba karan phuba magi hainabido hekta haurei haijaroi gaidore manglide Anjali saurap tawna Kay pamge hangoy lagba khana horisiba aina nang pam hairadi haraw na thichelani Anjali ai nang bu yam pamjaye tawnari ba maong sida janglei di ingangakna amada mugyeng tawri adubu leiri ba makhoi khara dudi kari sungak ludre hanandagi hauna yohen baga Anjali gadi asumna hekta awaya khom tawnabana yohen ba sawadu makha tarakli jaroi thichelaba kadai ni yenge Jingsang konjal kharakanna saurangnana wathingang bulairona Anjalina sumateng pangsilakli adone kay thokchei na tawrino yaijitna yarise ado noina mana bena wise kay mingauge jinglei gowone jingsang di mingdu tabada phajjatkri jingsang na jatkri badugi maramso nupa ahomdedi khanglami malkalam jinglei don silaga makhut haiduna hai friend oise yabana draw Jinglei sin nang fit ka tawduna yaijitna ai masa khangbra jingle khangi ngasai khanaba khamdorokpadune jinglei gi wadu tabada yaijitu wadi ngang denokli yohen basunokduna thangna bon thokna phakrene jinglei de jinglei ikairap tawna phadeda malkalamna ado jinglei ne khogi mingsu khanglam kiroine khangdri Aigina malkalam aduga sigi chayunu man basina yohenba aduga jangsin chengman basina yaijit malkalam gi wadu tabatuda yaijitna tabada wari ko Anjali susugaduna aduni hangoi man basibo chayunu mali kainaga nokningi yamna yohenba na mukari maduna charoi bema aina chayunu man badate ko chayun duna ne ai man bani jinglei sunok mi ahai gamdana yamale Pinky sunokladuna wari dinu ngairi enosho makhoi mayamna do close oina nok tuna wari sanabado uraga leiriba ataidudi kalakpa phaunarami yaijitna adude khoi chatlamage ko amado kamai daram doina khangde noigi phajabadura kaino nangna ma pamira Anjali sunokladuna phagita thokduna aingidi nang leiriside tat sakthi biside Malkalamna yohen wadu chingduna yare salao chalase kainune yaijena sunupi singduna on silaga akhui chatle ko nupa hamdu su hongnaraga thokri haujita chinglei so Anjali da on silaga tapna hangnakli yohen bahai do nanga koine ro Anjali nokladuna koina deda ado ai mayam ngangje aduna phar leiduine ti le oiba moi ahum diam phaba mali
ꯐꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯌꯥꯏꯆꯦꯠꯅ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯅꯁꯨ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯒ ꯐꯅꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯇꯦꯗꯤ ꯕꯤꯌꯔ ꯑꯆꯧꯕꯗꯣ ꯃꯥꯜꯂꯒ ꯃꯥꯜꯀꯂꯝꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯦꯅꯤ ꯃꯧꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯊꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯩ ꯎꯞꯄꯤꯕ ꯊꯥꯕ ꯁ꯭ꯄꯦꯛꯇꯨꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯏꯕꯤꯔꯣꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯗꯥꯊꯣꯏꯅ ꯆꯛꯂꯛꯇꯧꯗꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯡꯀꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯌꯥꯏꯆꯦꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯅ ꯃꯁꯥꯒ ꯄꯥꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯅꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯦꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏꯁꯦ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯩ ꯐꯥꯎ ꯑꯟꯖꯂꯤꯗꯒꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯆꯕꯤ ꯒꯔꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯟ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯒꯦꯅꯣ ꯏꯍꯣꯝ ꯌꯥꯏꯆꯦꯠꯇ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯊꯣꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯕꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯨ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯆꯤꯡꯂꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯁꯛꯄꯨꯗꯤ ꯐꯖꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕꯣꯡꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯀꯔꯗ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯀꯔꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯀꯔ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯣꯀꯔꯗ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ CN ꯊꯥꯕ ꯀꯥꯔꯠꯇꯨ ꯊꯦꯠꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯁꯨꯔꯕꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯌꯦꯔꯨꯝꯗꯩ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯟꯕꯗꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯣꯜꯗꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯈꯟꯗꯅ ꯈꯪꯖꯔꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒ ꯁꯨꯔꯕꯂꯥꯒ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯒꯗꯣ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯦꯂꯦꯅꯥꯁꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯃꯣꯏꯗꯥꯗꯨ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯨꯔꯕꯂꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯣꯇꯜꯗꯣ ꯃꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯩꯊꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯅ ꯐꯔꯛ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯔꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯒꯦ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯃꯥꯜꯀꯂꯝꯅꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯗꯥꯊꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ CN ꯊꯥꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯌꯥꯏꯆꯦꯠꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯅ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯅꯨꯡꯃꯥꯗ ꯄꯨꯡꯇꯧ ꯇꯧꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯗꯤꯅꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒꯅꯦ ꯐꯨꯗꯦꯛ ꯄꯤꯁꯅꯤꯀꯣ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯊꯋꯥꯁꯥꯗ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯃꯥ ꯅꯨꯡꯃꯥꯅꯣ ꯃꯋꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯋꯥꯗꯣ ꯂꯧꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯗꯥꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯗꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ CN ꯊꯥꯕ ꯀꯥꯔꯠꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯨꯔꯅꯨꯁꯤꯔꯣ ꯑꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯑꯗꯩ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯦꯌꯔ ꯂꯧꯕꯤꯕ ꯑꯇꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯐꯤꯜꯝ ꯗ꯭ꯔꯃꯥꯗ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯍꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯜꯀꯂꯝ ꯁꯨꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯤꯇ꯭ꯔꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯩꯔꯦ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯗꯣ ꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯨꯅꯤꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯕ ꯀꯧꯔꯦꯀꯣ ꯌꯥꯏꯆꯦꯠꯅ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯥꯟꯗꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯊꯣꯝꯕꯤ ꯃꯣꯏꯗꯥ ꯍꯩꯗꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛ ꯃꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯜꯀꯂꯝꯅꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯗꯥꯊꯣꯏ ꯅꯣꯛꯅ ꯆꯧꯕ ꯁꯃꯥꯖꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤ ꯐꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯗꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯈꯨꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯇꯩ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯜꯂꯣ ꯗꯥꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯚꯥꯏꯔꯦꯜ ꯆꯠꯄ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯪꯂꯩꯁꯅꯥ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯦ ꯂꯣꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯣꯍꯦꯟꯕꯅꯁꯨ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯚꯥꯏꯔꯦꯜꯄꯨꯔꯗꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯌꯥꯏꯆꯦꯠꯅ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯕꯥꯛ ꯐꯛꯂꯛꯑꯗꯧꯅꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯗꯦ ꯌꯥꯎꯗꯕꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ
Ngasi fauba sebak phaklaktrise aina fan honaraso yerum thombiriba moina thombidradi aishu tawkhidro Wahai khara shairamlaga hanna fangbu yangnonda chingsang lu chatkri yaijitu sor sang hondoraktuna hairai chingsang hai sisu chumina aikoi school gi mahairoi singseso okak phatti he Yohenbana mai Helena haiduga magi sebok shubala haiduga ne kithen bani asi haiduna makhada yingtharai adubu tawrami badu ubada Yohenbadi inganga khiduna khangai hairai imai amte yangose Yohenbana dumna hairakpaduda anidu suphat launa makhada yingtharai adubu oiramliba maongda ubadada anidu so ingangakna maya kaba makhayengli